Descubra la potencia y precisión del taladro inalámbrico Jadever de 20 voltios. Maletín de transporte, un set que incluye el taladro, atornillador y cargador de baterías. 2 baterías con indicador de carga. Set de distintas mechas, tanto para utilizar como taladro y también atornillador eléctrico. Con un torque de 92 Nm y 15 niveles de ajuste de torque. Cambio rápido de batería con luz incluida. Motor de gran calidad y resistencia, su transmisión de 2 velocidades y mandril de ajuste rápido. Incluye manual de uso, con un diseño ergonómico sobresaliente. Jadever, la herramienta que facilita tus trabajos. Conseguilo en Materiales Belgrano.